tu rozpocząć dzisiejszy odcinek. Wszystko, co powiem, to będzie mało. To ponadczasowe, nieprzemijające, bardzo wpływowe dzieło muzyczne. Proszę Państwa, dzisiejszym albumem jest Slayer South of Heaven. Minęły 2 lata od roku 1986, kiedy to Slayer wydał swoje opus magnum, czyli Rain in Blood, którym zachwycił się świat metalowy, jego techniką, prędkościami oraz diabelską atmosferą. Zespół stanął wtedy przed wyborem, czy postawić na jeszcze bardziej ekstremalne tempa, czy może zwolnić. Decyzja okazała się szokująca dla fanów. Zespół postanowił zwolnić. Jeff Hanneman zajął się komponowaniem większości utworów, gdyż w tamtym czasie Kerry King był nieobecny ze względu na ślub oraz przeprowadzkę do Phoenix. Muzyka obrała bardziej średni zakres temp, choć ekstremy nie brakuje, co to nie. Stała się bardziej różnorodna, a dźwięki bardziej złowrogie, chociaż teksty odeszły od szatańskich tematów, skupiając się na krytyce społeczeństwa oraz destrukcyjnej rzeczywistości. Zmuszają one do refleksji nad otaczającym nas światem, więc dotyczą nie piekła, a ziemi. W takich oto okolicznościach w 1988 ukazuje się jeden z największych i najważniejszych albumów thrashowych wszechczasów, czyli South of Heaven, który w Stanach osiąga 57. miejsce sprzedaży, a w 1992 roku zdobywa status złotej płyty. Wokalista i basista Tom Araya w jednym z wywiadów przyznał: album nie był dobrze przyjęty, jednak myślę, że w każdym dojrzał później. I trudno się z nim nie zgodzić, ponieważ fani po początkowym szoku zaakceptowali album i teraz stanowi żelazną część nieświętej trójcy obok Rain in Blood i Season in the Abyss. Album powala złożonością i gęstością riffów, niepokojącą atmosferą, różnorodnością i zapamiętywalnością kompozycji, jednocześnie nic nie tracąc z charakteru muzyki Slayera, pokazując inne jej oblicze. Krążek ponownie wyprodukował Rick Rubin. Osobiście uwielbiam jego brzmienie. Jest ostre, czyste, selektywne, jednocześnie uwypuklające niuanse kompozycji Slayera, szczególnie ich złowieszczy, wojenny klimat. Dużo tutaj świetnych, powtarzających się fraz i refrenów, które włażą w łepetynę i zalegają tam latami. A ja uwielbiam odpalać album w samochodzie i patrzeć na zmieniający się krajobraz. To wszystko działa niczym soundtrack do filmu, którego nigdy nie jesteśmy pewni zakończenia. Komponując album, zespół zrozumiał, że różnorodne tempa pozwalają na większą kreatywność, riffy są ciekawsze i można ich upchnąć więcej. Te wolniejsze utwory, jak tytułowy czy Life Undead, są kapitalnie ciężkie, przenoszące nas w zupełnie inny wymiar sztuki Slayera, jednocześnie bardziej świadomy, nowoczesny, ale i złowrogi. Czuć tutaj oddech Black Sabbath z czasów Master of Reality, ale również zespół nie zapomniał, jak się pisze ekstremalne kawałki, jak na przykład Silent Scream, których intensywność znamy i kochamy, bo jest zapisana w DNA zespołu. Na pewno na uznanie zasługują tutaj również solówki. Są bardziej rozbudowane, brzmią potężniej, zachowując swój charakterystyczny koński styl. Co do wokalu, to Araya poza tak rozpoznawalnym krzykiem stara się tutaj melodyjnie zaśpiewywać, co również jest nowością na płycie. Bas słabiej dociera do naszych uszu, trochę go pominięto w miksie, ale nie jest on aż tak istotny dla całej koncepcji płyty. W zamian uwypuklono fantastyczną grę Lombardo, jego przejściówki, potężną stopę oraz dynamikę gry. Nie zapominajmy również o doskonałym coverze Judas Priest Dissident Aggressor, który w moim odczuciu jest nawet lepszy niż oryginał i świetnie wpasowuje się w ogólną koncepcję muzyczną Slayera swoją agresją i energią. To jeden z najlepszych coverów ever. South of Heaven jest potężny, jest dziki, jest metalowy, jest złożony. On rozwala słuchaczy na części pierwsze. W sumie ten album ostatnio najczęściej gości w moim odtwarzaczu, a to o czymś świadczy. Zespół przyhamował, by stworzyć dzieło bardziej dojrzałe, masywne, co niewątpliwie mu się udało. Slayer nadal uszkodzi ci nerki, wątrobę oraz mózg, tylko w sposób mniej dosadny, bardziej podstępny, więc miej się na baczności. Nadszedł czas, by posłuchać fragmentów tego thrashowego arcydzieła. Album rozpoczyna niepokojący, upiorny riff kawałka tytułowego, w którym to zespół osiągnął szczyt złowieszczego brzmienia. Jest on dość wolny, potężny, bardzo chwytliwy, ale ze znaną ze wszystkim agresją Slayera. Riffy warczą niczym silnik Harley'a, a perkusja nadaje groove'u. Całość narasta do momentu, kiedy Araya krzyczy wszystkim metalowcom znaną frazę "Before you see the light, you must die!" I wtedy bomba eksploduje. Robi się typowo slayerowato, solówki wymieniają się między Hannemanem a Kingiem, każdy w swoim stylu. Tekst przedstawia wizję upadającego świata i utraty człowieczeństwa. Kult absolutny.
Silent Scream to jeden z najlepszych kawałków Slayera, niesamowicie szybki, ze świetnymi riffami oraz intensywną perkusyjną grą Lombardo. To fraszowa mucka, która z mocą błyskawicy zmusza do zastanowienia się nad brutalnością wobec dzieci oraz aborcją. Solówki się wymieniają, zaś Araya wyrzuca cały gniew drzemiący w nim w środku. Ghost of War przedstawia powrót zapomnianych żołnierzy do domu. To metafora nierozliczonych traum wojennych oraz konfrontacja z bólem oraz cierpieniem. To również bardzo intensywny utwór z szybkimi przejściami Lombardo, a wokal i muzyka są bardzo agresywne. Fraszowe solówki świszczą nam nad głowami niczym pociski artyleryjskie. Następnie utwór zwalnia, staje się bardzo chwytliwy ze sporą ilością groove'u. Zamykający album Spill the Blood rozpoczyna się niepokojącą gitarą akustyczną, do której dołączają potężne riffy oraz gitara prowadząca. To również bardzo chwytliwy numer, który się fajnie rozwija, posiadający upiorną atmosferę oraz średnie tempo. To rytualna podróż ku nieśmiertelności, gdzie dusza jest zwodzona, a przewodnik kusi wiedzą oraz potęgą w zamian za ofiarę krwi. Czas zobaczyć okładkę i wkładkę. Twórcą okładki do South of Heaven, jak i do Raining Blood Season in the Abyss i Christ Illusion był Larry Caro, nieżyjący już austriacki twórca tworzący w Stanach, wraz z Howardem Schwarzbergiem. Okładka również, jak i ta do Raining Blood, jest w stylistyce obrazów Boscha. Dużo tu symboliki, którą pewnie każdy zinterpretuje na swój sposób. W centrum kadru widzimy pokancerowaną czaszkę, w której oczodołach widać konia, jakieś dziwaczne postacie. W dziurze po nosie zasiadł stwór z rogami. Czaszka umieszczona jest w rzece krwi oraz przebita odwróconym krzyżem, a sama umieszczona w mrocznej katedrze. Są witraże z logiem Slayera, a nad wieżami białe krzyże do góry nogami. Na dole nazwa albumu. Wkładka jest minimalistyczna, rozpoczyna się spisem utworów oraz czasami trwania. Dalej lecą teksty utworów. Na ostatniej rozkładówce umieszczono info o albumie, kto go wyprodukował, gdzie został nagrany, adres do zespołu, stronę www wytwórni i kapeli. Po prawej logo American Recordings. Na stronie zamykającej wkładkę umieszczono fotę zespołu. Ciekawostka jest taka, że pochodzi ona z sesji do Raining Blood. Na płycie CD widzimy logotypy wydawców, nazwę zespołu i tytuł albumu oraz tytuły utworów wraz z nazwiskiem producenta. Na stronie zamykającej pudełko na tej samej fotce co we wkładce umieszczono tytuły utworów, producentów oraz logotypy wydawców. South of Heaven zawiera wszystko, co powinien posiadać album Slayera, a nawet więcej. Tu każda minuta jest dopieszczona potężnymi riffami oraz gęstą atmosferą. Ten album to totalne emocje, a co najważniejsze, gniew poprzednika jest na nim również obecny. Co można rzec więcej? Slayer, kurwa! A teraz zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Cześć!